Haut um éischten Oktavsonndeg begréissen ech Iech aus der Kasär Grand-Duc Jean vum Härebierg. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et spillt den Orchester vun der Militärmusek ënner der Direktioun vum Adjutant-Majouer Bernoth Monique, mat den Instrumentalisten Kirpes Christian, Desorbé Marc, Lux Patrick, Braquet Tom, Kleren Tim, Lelong Anne a Schintgen Joël. Et sangen als Solisten Adjutant Majouer Schamel Heng an Sergeant-Chef Schlink Steffi. Et spillt och e Klarinette-Quatuor vun der Militärmusek, dirigéiert vum Adjutant Majouer Majerus Thierry a mat dem Engel Eric, Aline Scheer a Scholtes Isabelle. Mir héieren als Entrée Bagatelle vum Claire Grundmann. Duerno sangen a spille mer Legacy vum Chris de Burgh, e Kyriale vum Marc Desorbet, Que ma bouche chante, en Alleluia africain, Just a Closer Walk, arrangéiert vum Ken Abeling, Hal du meng Hand vum Gentry an als Schlusslidd O Mamm léif Mamm. Mir héieren als Sortie Odessa Bulgar vu Klezmer an Ciesla. D'Mass gëtt gehalen vum Lieutenant-Colonel Nico Wenner, Aumônier général vu Police an Arméi. Just one dream can change a nation Just one man can open a door A single voice can be lost in time But a million voices will be heard Just one dream can change a nation Just one man can open the door A single voice can be lost in time But a million voices will be heard Just one dream can wake a nation Just one man can break down a door A single light can be lost in the dark But a million lights will shine through the world. Just one man can break down a door. A single light can be lost in the dark, but a million lights will shine through the world. Just one dream can change a nation. Just one man can break down a door. A single light can be lost in the dark, but a million lights will shine through the world. But a million lights will shine through the world. Through the world. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. De Fridden an d'Trouscht vu Christus sief mat iech all. All Leit, déi elo iwwer d'Antenn mat eis verbonne sinn, an all Militär hei an der Mäerteskapell an hir Familljen, wëll ech ganz häerzlech begréissen zur Sonndesmass. Léif Leit, wéi ech gëscht Owend eemol méi déi schrecklech Biller vum Krich an der Ukrain gesinn hunn, si mir d'Tréinen de Bak erofgelaf an d'Kräische wor mir no. Dat onbegräiflecht Leed kann een net onberéiert an ongläichgülteg loossen. A wéi gëtt gesot, Tréinen läschen d'Feier, dat an dir brennt. Mat anere Wieder, Kräische kann dir hëllefen, dech befreien vun deem, wat dech nidderdréckt a lähmt. Jo, Tréinen läschen d'Feier vun der Verzweiflung, näischt änneren ze kënnen. Aushalen ze mussen, wat net auszehalen ass. Tréinen läschen d'Feier vum Verlaangeren no engem léiwe Mënsch, deen eis zäitliewens seng Wäermt, Gebuergenheet an Halt geschenkt huet a lo net méi do ass. Jo, et ginn am Liewen Tréinen aus Verbatterung a Schmäerz, awer och Tréinen aus Ergraffenheet, aus Léift a vu Gléck. Mir all kennen des Momenter am Liewen, wou bemol d'Stëmm verseet a mir kräische vu Freed oder vu Leed. Tréinen drécken aus, woufir et keng Wierder méi ginn. A mir sinn ni méi Mënsch wéi dann, wa mer kräischen. An ni ass eis Mënschlechkeet méi staark gefrot wéi do, wou ee Mënsch kräischt. Jo, wéi gutt ass et, datt mer kräische kënnen, matenaner a firenaner. Jo, d'Tréinen erzielen déi eigentlech Geschicht vun eisem Liewen. An haut um éischten Oktavsonndeg gi mer drun erënnert, datt eng ganz besonnesch Plaz an eiser Heemecht gëtt, déi eis vill bedeit, well hire Glanz an hir Schéinheet eis all Joer nei beschenkt, eis Kathedral. Do waart Maria op eis. An der Oktav si mer invitéiert heem ze pilgere bäi d'Muttergottes, fir hir eis Tréinen unzevertrauen. D'Maria ass d'Mamm vum Herrgott an ons gutt Mamm, d'Tréischterin am Leed, d'Patréinesch vu Stad a Land. Bäi Maria sinn eis Tréine Gebieder a mir däerfen dann erfueren, wéi de Glaf eis beschenkt, Liicht bréngt an eis Däischtert, nei Hoffnung an eis Verzweiflung, an d'Wonnen, déi d'Liewen eis zougefügt huet, gi beréiert an dinn net méi sou wéi. D'Tréine ginn ofgedréchent an de Glaf gëtt zum schéinste Geschenk am Liewen. Jo, gleewen ass schéin. An de Glaf mécht eis selwer zu méi schéinen, gëttleche Mënschen, déi gutt si wéi d'Brout, dat mer an dëser Stonn empfänken. An eleng. Léif Schwësteren a Bridder, dëse schéine Glaf kann Europa befreien vun der eekleger Fratz vum Béisen, däis haut säit 70 Deeg all Dag nei mat Entsetzen an Angscht erfëllt. Jo, mir kënnen net genuch kräischen, bieden a mat deene Betraffene solidaresch sinn, fir datt mir matten an Europa zréckfannen zum Fridden an der Verséinung ënnert de Vëlker. Geschwëster a Bridder, d'Tréine sinn net zu Lescht wéi d'Musik. Si beschreift d'Schéinheet vun enger Welt, déi mir eis all vun Häerze wënschen, déi eis awer oft feelt. Munchmol erliewe mer awer dës schéi Welt hautno a mir gi frou an hunn een déiwe Fridden am Häerz. Näischt aneschters wënsch ech ons elo fir dës Stonn vu Gebiet a Musik a vläit enger Tréin am A. Jo, mir bieden lo besonnesch fir all Militär, déi zur Zäit ënnert dem Lëtzebuerger Fändel an der Friemd déngen, am Irak, am Mali an a Litauen, a fir déi vill Polizisten a Polizisten, déi Dag an Nuecht fir eis Sécherheet ënnerwee sinn an op déi oft onberechenbar Gefore laueren. Am Kyrie, wou mer eis elo am Häerz mat alle vereenigen, déi zäitliewen esou munch Tréin mat eis a fir eis gekrasch hunn, an den Herrgott bieden ëm säin Erbaarmen a Verzeien, fir datt mer ëmkéieren an zréckfannen op de Wee vum Fridden an der Verséinung. Den Herrgott soll sech eiser erbaarmen, ons eis Sënden verzeien an eemol zesummeféieren a sengem Räich vu Fridden. Amen. De toi Seigneur nous attendons la vie Que ma bouche chante ta louange Tu es pour nous. nous un rempart, un appui. Que ma bouche chante ta louange. La joie du cœur vient de toi, ô Seigneur. Que ma bouche chante ta louange. Notre confiance est en ton nom très saint. Que ma bouche chante ta louange. Loué Seigneur pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange. Tu viens sauver tes enfants égarés, ma bouche chante ta louange, qui dans leur cœur espère ton amour, ma bouche chante ta louange. Dans leurs angoisses, ils ont crié vers toi, que ma bouche chante ta louange. Seigneur, tu entends le son de leur voix, que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange. Seigneur, tu as éclairé notre nuit, ma bouche chante ta louange. Tu es lumière, clarté sur nos pas, ma bouche chante ta louange. Je te rends grâce au milieu des nations, que ma bouche chante ta louange. Seigneur, en tout temps, je fête ton nom, que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange, que ma bouche chante ta louange. Looss mer zesumme bieden. Herrgott, eise Papp, du bass barmhäerzeg a gëss eis all Trouscht. Däi Jong huet um Kräiz Maria, seng Mamm, och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Dofir biede mer duerch Jesus Christus, däi Sonn, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Lauscht mer op d'Wierder vun der Liesung. Lesung aus dem Buch Jesus Sirach. So spricht die Weisheit Gottes. Ich bin die Mutter der schönen Liebe, der Gottesfurcht, der Erkenntnis und der frommen Hoffnung. In mir ist alle Lieblichkeit des Weges und der Wahrheit. In mir alle Hoffnung des Lebens und der Tugend. Kommt zu mir, die ihr mich begehrt. Sättigt euch an meinen Früchten. An mich zu denken ist süßer als Honig. Mich zu besitzen ist besser als Wabenhonig. Mein Andenken reicht bis zu den fernsten Generationen. Wer mich genießt, den hungert noch. Wer mich trinkt, den dürstet noch. Wer auf mich hört, wird nicht zu Schanden. Wer mir dient, fällt nicht in Sünde. Wer mich ans Licht hebt, hat ewiges Leben. Wort des lebendigen Gottes. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Louons-le. Hosanna. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Élèvons-le. Élèvons-le. La parole de Dieu est semée en nos cœurs. Heureux qui la rassoit et la fait fructifier. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Il est bon de louer Dieu. Alléluia. Louons-le. Alléluia. Louons-le. Hosanna. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Alléluia. Il est bon d'élever Dieu. Élèvons-le. Élèvons-le. Le Seigneur soit avec vous. Lecture de l'Évangile selon Saint Jean. Près de la croix de Jésus se tenait sa mère et la sœur de sa mère Marie, flamme de Cléophas, et Marie Madeleine. Jésus, voyant sa mère et près d'elle les disciples qu'il aimait, dit à sa mère, Femme, voici ton fils. Puis il dit aux disciples, Voici ta mère. Et à partir de cette heure-là, le disciple l'a pris chez lui. Acclamons la parole de Dieu. Rendons grâce à toi, Seigneur Jésus. Léif Schwësteren a Bridder, wat ass d'Liewen sou schéin! Heiansdo iwwerkënnt et äis jo wierklech, dass mer dat ausruffen an och esou fillen. Wéi vill Schéines kënne mer erliewen, eng schéi Vakanz, Gléck an der Léift, eng gutt Famill, e flotte Beruff. An och vill Schéines kënne mer maachen, hierstellen. Mir kënnen den Dësch schéin decken, d'Zëmmer wou mer äis ophalen gefälleg ariichten, äis chic undinn an am Handwierk an an der Konscht spannend Saache schafen. Mer kënnen d'Liewe méi schéin maachen, äis an deenen aneren. Mer begéinen net nëmmen deer schéiner Natur, der Schëpfung, mir sinn och selwer Schëpfer vu Schéinem. Da gruewe mer an dës Welt eng Spuer vun der Schéinheet. Domat droe mer wiesentlech zur Humaniséierung vun der Welt bäi. An dat Schéint bréngt de Mënsch a Beréierung mat deem, wat heel a gesond ass bannen an him, am Ënnere vun eiser Séil. Wa mer eppes Schéinen erkennen a bestaunen, bei enger schéiner Blumm verweilen, duerch eng fantastesch Landschaft wanderen, en impressionant Konschtwierk betruechten oder schafen, da komme mer a Beréierung mat der Schéinheet vun eiser Séil. Da fille mer äis bei deem Schéinen doheem, mer kommen zu eis selwer. Dat Schéint a sech ophuelen, a sech asaugen, bréngt déi eege Séil an d'Fassong, an Aklang mat sech. An d'Schéinheet, déi da vun äis ausgeet an ausstraalt, huet eng heelend a beliewend Wierkung op d'Mënsche ronderëm. Sech dofir hei an do eppes Schéines gënnen, eng interessant Stad kucken, Kierchen, Muséeën, dat deet eiser Séil gutt. Mer fillen eis ënnerlech erfrëscht a beräichert. Et geet eppes Heelendes vun der Schéinheet vu Gebaier a Biller aus. Mir all gesinn léiwer eppes Schéines wéi eppes Ellenes, e schéint Bild, e schéine Mënsch. Dat Schéint zitt eis un. Unzéiend, attraktiv ass duerfir Synonym, en anert Wuert fir schéin. An dat Ofstoussend, wat ofstéisst, bedeit ellen. Well dat Ellent wëlle mer vun eis halen, ewechhalen. Schwätze mer vun der Verwandlungskraaft vu schéine Biller. Fir sensibel Mënsche mag et eng déif spirituell Erfarung sinn, sech virun en uspriechend Bild ze setzen, einfach d'Schéinheet genéissen, matzen am Alldag duerch esou erhaben Momenter mat sech selwer a Beréierung kommen, sech net vun der deeglecher Betribsamkeet iwwerrulle loossen. Léif alleguer, d'Schéinheet vum Glawen ass d'Thema vun der Oktav, déi haut ufänkt. Wat huet Glawe mat Schéinheet ze dinn? Den Herrgott ass schéin. Gott gëtt no aler Iwwerzeegung gläichgesat mat deem Gudden, deem Woueren, awer och deem Schéinen, das Schöne, Wahre, Gute. Ëmmer scho gouf duerfir an eise Kierchegebaier den Akzent op dat Ästhetescht, Edelt an Erhiewend geluecht. Eis Kierchen iwwer Land vermëttelen Déiwes, Besënnleches a Mystesches. An enger Welt, déi voll ass vun esou villem, wat ellen oder eekeleg ass, an engem Konschtverständnis, wat munchmol bis zur Abaartegkeet entstallt gëtt, gleeft d'Kierch drun, datt Gott schéin ass a seng Freed drun huet, wa seng Mënsche sech an hir Welt schéin maachen an als schéin presentéieren. Een Akzent, dee sech zum Beispill an der Beweegung vun den Focolarini an hirer Konschtproduktioun ausdrécklech erëmfënnt. Den Mathias Sellmann, Theolog a Sozialwëssenschaftler schreift, Schön sind wir als Leute, Körper, Gestalten, Spezies, weil Gott uns erwählt hat und uns wie ein Glanz, Licht, Splendor, Lumen durchleuchtet. Kürzer, nicht nur Franz Beckenbauer, jede oder jeder Getaufte ist eine Lichtgestalt, eine burning person und darf sich als solche fühlen und geben. Dofir musse mer d'Welt verbesseren, verschéineren an si an äis als Reflet vu Gott, als Spigel vu Gott méi authentesch maachen. D'Schéinheet rifft Léift ervir. E Meedchen, dat schéin ass, faszinéiert de jonke Mann, an ëmgekéiert. Verléift sinn mécht deen anere schéin. Wann ech ee gär hunn, gëtt hien oder si dee schéinste Mënsch vun der Welt, deen ech kennen. Léift erschaaft d'Schéinheet, besser gesot, Léift léisst d'Schéinheet, déi an all Mënsch draläit, ervirkommen, opstralen. Mir all hätte gär eng athletesch Figur, kloer. Mee déi richteg Schéinheet vum Kierper kënnt vu bannen, aus der Séil. Wann de Kierper duerchséilt ass vun enger gudder, schéiner Séil, dann ass en och schéin. Dofir ass eis ureegen Aufgab, eise Läif gewëssermoossen ze duerchséilen, en ze spieren, e gär ze hunn, gär an him ze wunnen. Da straalt en eppes aus. De Wee vun der Schéinheet, d'Via pulchritudinis. Entdecke mer, léif Frënn, dëse Wee nei och fir eis Relatioun mat Gott. Denke mer un déi sëllege Kulturdenkmäler a Konschtschätz, d'Welt an eist Land si voll dervun, déi de Glawen zum Ausdrock bréngen an eis invitéieren, a Bezéiung mam Herrgott ze trieden. Konscht genéissen ass eng kulturell Beräicherung, awer net nëmmen. Et soll och e Moment vu Gnod ginn an e Stimulus, fir eis méi déif mat Gott ze verbannen a mat him an Dialog ze trieden. Pour nous arrêter et contempler dans le passage de la simple réalité extérieure à la réalité plus profonde qu'elle exprime, les rayons de beauté qui nous touchent, qui nous blessent presque au plus profond de notre être et nous invitent à nous élever vers Dieu. Sou de Poopst Benedikt XVI. D'Schéinheet wäert d'Welt retten, wäert d'Welt heelen, sou schreift de Schrëftsteller Dostojewski. Eppes Schéines kucken, ass dat net wéi Balsam fir eis Séil, wéi en Zufluchtsuert, an deem eis Séil matzen an den Turbulenze vum Liewen ausroue kann? Dat Schéint mécht de Mënsch gesond, et deet gutt. Den Däiwel an dat Béist ginn traditionell ëmmer ellen duergestallt, d'Dämonen hu Fratzen. Dat Gutt ass ëmmer schéin. La beauté sauvera le monde, sou den Dostojewski. 't gëtt esou vill Eekeleges op der Welt. Dag fir Dag kréie mer et via d'Medien an d'Haus geliwwert oder mer erfueren et perséinlech, vläicht um eegene Läif. Sech asetzen fir dat Schéint. Da si mer un der Schnëttstell vun Himmel an Äerd. Da loosse mer dat vun uewen, den Himmel an domat e Stéck Erléisung, eraffléissen an eis Welt. Da vermëttele mer eise Matmënschen e Stéck Freed an e Stéck Erléisung. La beauté sauvera le monde. Mol éierlech, ass dat net eng fantastesch Missioun fir eis all? Alles schéin a gutt, sot Der mer, mee dann d'Leed. Wa mer Leed erfueren, wann all dat Schéint äis net méi interesséiert oder iwwerdeckt gëtt vun deem, wat eis wéi deet, wat Suerge bereet, wat opreegt a stresst. Den hellegen Augustinus huet emol gesot, De Mënsch gëtt duerch d'Leed ofgehäert, fir d'Gléck kënnen ze droen. Esou wéi d'Tounäerd am Feier gebrannt gëtt, fir duerno d'Waasser kënnen ze faassen. An der Konscht gëtt dat gutt zum Ausdrock bruecht an der Pietà vum Michelangelo, déi Dir all kennt. Si steet zu Roum am Péitersdoum. D'Maria dréit de Jesus, hiren doudege Jong, op hirem Schouss. Déi Zeen, déi onmëttelbar no deeër vun eisem Oktavevangelium, de Jesus um Kräiz, d'Maria ënnert dem Kräiz, kënnt. An der Pietà aus wäissem Marmer weist de Künstlergenie Michelangelo dëst Leed, d'Verzweiflung vun enger gepéngegter Séil, d'Séil vun der Mamm, gëtt ausgedréckt an deene spatzen, zuckende Gewandfale vun der Madonna. Mee wat ee méi op hiert Gesiicht zougeet, wat de Stoft méi grued a glat gëtt. A wann een dann endlech an d'Gesiit vun der jugendlecher Muttergottes kuckt, an deem d'Leed zu enger dezenter Rou komm ass, versteet een op eemol, wat Erléisung ass. Gléck am Leed. Um schéine Gesiicht vu Maria kann een dat gesinn. Nach am Zerbriechen a Scheiteren kann et eng Schéinheet ginn. D'Schéinheet wäert d'Welt retten, hat den Dostojewski gesot. Mir ass op internationalen Tagungen e puer Mol opgefall, grad Leit aus méi aarme Länner hunn drop gehalen, schéin ugedoen ze sinn. Mer sollten, léif Bridder a Schwësteren, äis a schwéieren Zäiten ëmmer eppes Schéines op Lager halen oder am Häerz. Grad wann et eis net gutt geet, äis eppes Schéines gënnen, hëlleft iwwerbrécken. D'Schéinheet rett d'Welt a mech. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, Aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wëlle mer zesummen opstoen an d'Fürbitten maachen. A Verbonnenheet mat Maria, der Patréinesch vu Stad a Land, wëlle mer dem Herrgott elo eis Häerzensuleies uvertrauen an zesumme bieden. Begleet mat dengem räiche Seegen eise Grand-Duc Henri an d'ganz groussherzoglech Familljen an erhal hiert onermiddlecht Wierken am Déngscht vun der Eenheet an der Solidaritéit an eiser Heemecht. Härgott, héier eis. Stäerk all, déi eis regéieren a sech fir d'Wuel vun eiser Heemecht engagéieren. Looss si konsequent d'Weeër beschreiden, déi d'Ëmwelt an de Fridden vun den zukünftege Generatioune schützen. Härgott, héier eis. Schenk allen nei Hoffnung, déi duerch Krich, Terror a Verdreiwung niddergeschloe sinn, a beschütz eis Lëtzebuerger Militär, déi zur Zäit am Irak, a Litauen, am Mali de Weltfridden déngen. Härgott, héier eis. Stäerk all Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Corps vun der Police an hirem alldeeglechen Asaz fir eist Liewen a Sécherheet. Looss déi Verletzten a Krank an hirer Mëtt Heelung erfueren an hëllef, datt d'Familljen, déi hir Léifsten am Déngscht verluer hunn, net verbatteren. Härgott, héier eis. An déiwem Respekt a mat Dankbarkeet gedenke mer haut alle Verstuerwenen aus eise Reien an hunn ee besonnesche Memento fir de Colonel Paul Nilles, deen eis all ze fréi verloossen huet. Mir verneigen eis virun alle Lëtzebuerger, déi hiert Liewe fir eis Fräiheet geaffert hunn. Härgott, looss eis si erëm begéinen an dengem Räich vu Fridden. Härgott, erhéier eis. Härgott, erhéier eis. Härgott, lauschter op eist Gebiet, dat mir mat Maria, onser gudder Mamm, der Tréischterin am Leed, un dech elo geriicht hunn, an erfëll et duerch Christus, eisen Här. Amen. Kënnt Iech setzen. Looss mer zesumme bieden. Här, looss den Hellege Geescht op eis Gowe kommen, datt se duerch seng Kraaft zum Läif an zum Blutt gi vun dengem Jong. Hien huet vu Maria eis Mënschennatur ugeholl. An dëser helleger Feier soll hien eis säi gëttlecht Liewe schenken. Dofir biede mer duerch hien, Christus, eisen Här. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie vor dem Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Jo, 't ass richteg a gutt, dir hellege Papp, éiwegen an allmächtegen Herrgott, ëmmer an iwwerall ze danken a bei der Veréierung vun der helleger Jongfra Maria, der Tréischterin am Leed, däi Luef ze sangen an deng Gréisst ze bekennen. Vum Hellege Geescht huet si däin eenzege Sohn empfaang an als Jongfra der Welt dat éiwegt Liicht gebuer, eisen Här Jesus Christus. Duerch hien luewe mer deng Herrlechkeet mat allen Engelen an Hellegen a mat hinnen zesumme wëlle mir ruffen. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet, dofir biede mer dech, maach des Gowen helleg duerch däi Geescht a looss se fir äis zum Läif an zu Blutt ginn vun dengem Sonn, eiser Här Jesus Christus. Well deen Owend, wou heen verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, du hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, et reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech. E seet erëm een Dankgebiet, reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mir, Hellege Papp, d'Undenke vun dengem Son, dee fir eis gestuerwen an operstanen ass, an sou affere mir dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. A mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an dem Blutt vu Christus, fir datt mir eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesumme mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn, an der Hoffnung, datt si operstinn, wéi un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Huel se op an däin Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, der Tréischterin am Leed, dem hellege Jousef mat dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. Dankbar am Häerz, verbonnen mat all deenen, déi zäitliewens sou munch Tréin mat eis a fir eis gekrasch hu, wëll mer elo fir de Weltfridden bieden. A mir denken och besonnesch un d'Militär, déi zur Zäit an der Friemd sinn. Mir denken awer och un all ukrainesch an un all russesch Mammen, déi kräischen a verlaangeren an déi net wëssen, ob hire Jong nach eemol heem kënnt. Mir bieden de Vater unser mat de Wierder, déi Jesus eis geléiert huet. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei äis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach du eis fräi vun allem Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mir selwer fräi bleiwe vun allem Béisen, vun aller Sënd, an ee festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen, sou wäre mer da voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus, eisen Erléiser, erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Um Ouschtermoien trëtt Jesus an d'Mëtt vu senge Jünger a seet, Fridden sief mat iech. An ëm dee gëttleche Fridden an eisen Häerzer wëlle mer elo zesumme bieden. Här Jesus Christus, kuck net op eis Sënden, mee op de Glawen vun denger Kierch a schenk hir, sou wéi et däi Wëll ass, Eenheet a Fridden. Dem Herrgott säi Fridden sief ëmmer. mat iech all an och mat iech gitt iech en Zeeche vu Fridden a Verséinung. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Seht, seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Wer von diesem Brot isst, wird leben in Ewigkeit. Amen. Mamm, du meng Tréischterin, hal du meng Hand. Däi Kand wëll bei dir sinn. Hal du meng Hand. An dëser Welt voll Sträit Hal du meng Hand. Kee Fride mee vill Leid. Hal du meng Hand. An dëser schwéierer Stonn, Wou d'Séil blutt. Looss mer zesummen nach eemol bieden. Härgott, du hues all Muecht. Am Sakrament, dat mer empfaangen hunn, verkënnege mer den Doud an d'Operstoe vun dengem Jong. Gëff eis Kraaft, fir mat senger Mamm ënnert dem Kräiz ze stoen an d'Leed mat vun hirem Jong ze deelen, fir datt mir och Deel hunn u sengem Operstoen. Dofir biede mer duerch hien, Christus, eisen Här. Amen. Léif Leit, mir all hei an der Mäerteskapell vun der Kasär Grand-Duc Jean wënschen Iech vu ganzem, ganzem Häerzen e ganz schéinen, ee froue Sonndeg an an den nächsten zwou Wochen ee wierklech geseente Pilgeren an d'Oktav. Merci Militärmusik, ganz besonnesch fir hiert Engagement an hiert Häerz, wat si voll investéiert hunn, fir des wonnerschéine Mass ze sangen an se mat hire Musiksinstrumenter ze begleeden. Mir sinn Iech wierklech ganz déif dankbar. Den Här Gott säi Seegen soll Iech alleguerten begleeden. Den Herrgott sief mat iech all. An och mat iech. Am Vertrauen op d'Gebiet vu Maria, onser gudder Mamm, der Tréischterin am Leed, der Patréinesch vu Stad a Land, soll den Herrgott all iech an är Familljen seenen a beschützen. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. Gitt am Fridden an am Trouscht vu Christus. Halleluja. Dank sief dir, Här. Halleluja. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert an der Mäerteskapell um Härebierg. Haut 8 Deeg, zweeten Oktavsonndeg, iwwerdroe mer d'Pontifikal Mass aus der Kathedral, an zwar och ëm hallwer 11 op alle Kanäl. Déi deeglech Oktavandacht ëm 4 Auer mëttes gëtt live vum Dock iwwerdroen an ëm 18, méindes ëm 19 Auer widderholl, ebenfalls ëm 23 Auer. D'Krankenandacht den nächste Samschdeg Mëtteg ëm 3 Auer gëtt och vum Dock iwwerdroen an duerno widderholl zu deene selwechten Zäiten. Iech all eng ganz schéin Oktav an domat schalte mer zréck an den Studio.